Czekaj. Ja cię złapię, poczekaj. Dawaj, pomalutko. Ale tu masz gumę i widzisz jak idzie, nie?
złapać. Nie, wejdzie, na tych gumach wejdzie. Ja jeszcze też tak lekceważąco. Pięknie idzie. Gdzieś jak szedł, O, wszystkie koła stały. Uważaj Marcin, bo jest ślisko. Grzesiek, poczekaj. Czekajcie, nie wjeżdżajcie. Czekaj. Czekajcie. On tu nie wyjdzie, trzeba go będzie łapać. Wyjdzie. Nie wyjdzie. Dawaj. Odsuń mu się. Mega ślisko. Ty, ale masz pomysł? I co teraz? Daj mu gazu. Ty, bo ja go nie trzymam. Daj se na wsteczny albo na luz. Nie odpuszczę, nie? Blokada, Mariusz. Pojechali do domu już chyba, wiesz, bo tam zmora.
jechałem przy drzewie. Nie, to jeszcze nie koniec.
Też chyba lewą stroną będzie lepiej. Tak? Mariusz, pełna blokada. Tu nic nie widać, kurwa. Oj ty kurwa!
kurwa asfaltem. Zawodnik. Możemy szukać, ale nie pomogą tak. Zawodnik, kurwa, ja wiem gdzie mieszkasz. Se wpinaj przód.